Edisi Amchaiyo Bising Khwlainani Mandwi Zonal Amchaiyo Jargoria Kamio Raida Chaya Khe Hachingsa Tisama no Thangwi Naikha Zonal Chairman Ranjit O Hachingsa Tisamani Raida Chaya Hnai Saka Salni Saltamni Bisingo Mwkthang Hinke Krak Mazra Runai Hnai Saka Zonal Chairman Ranjit Lagio Manjaka Mandwi Zonal Chairman Binoy Deborma Zonalni JDU no Khwai Satparani Bising Chairman Akosong Tini Mandai Zonalni Andaro Mwkthang Hasing Oboidobabe Kati Sajamara Thangwi Naikha Jargoria Motoma Bisi Satpara Bisio Tini Paika Abo Dina Bondu Nogor Kaura Kwrwngwi Nukya Je Oboidobabe Ka Hachingti Sajagui Tongo Agibo Mwkthang Thangwi Naikha Kintu serai kai sanane musungo jara nijini nukhungni bagai nok tangnani bagai ba dalan thenani bagai haching jarti sane borok tisai mano abo chini kono apatti krei kintu Supreme Court ni Raida tei kono tuisani haching te pathorok tisawi maya kai tabo jeng nukha Mwkthang chini edisi elakani haching tisawoi tabo edisini phataro tlangjagoi tong kwbangma elakao Ekai omoto sampurno Chaya ekai mo gothoge Raida bai Raida ni birude klayo ekai abuni bagaino Zonal ni andaro tini Mandai Zonal ni bisingo khobjak sing giban thai thangnaikha ekai aro Jargoria o to kwbangma sing nukha itimoideno sing checkpost asugri rinai aro kaisa chini Mandai Zonal ni checkpost je haching oboidoba kai hor saljak tisajagui tongmani ebong omobok sing khor maka jara haching tisanairok al local khai labor se phatani borok se aro phaiye kubine dofani borok se phaiye aro haching tisawui tlangui tongo ka omorok ko blaikhaino Chaya ekai chini local jara tongnai borok ko jaga barario 50,000 30,000 khai kintu chini jara onko mane borok salsabene se nini 50,000 lakh rokne haching tlangui thango ekai khetorok kwbangma kwagui thangbaika mairok hamliya nini tubewell rok teikai khakai phailiya ka abuni bagaino ang jotono na sanan nayo jara haching tisai tongnai borok judi Raida Chaya Raida sbaiye Raida Chaya teikhai judi haching tisai tongka thinango borok judi Khwnaya hingkai jara sing uspoto jeta mamane gari khai gari ekai nini 10,000 khai 10,000 taipore khai machine khai machine ja mamane borok sohakai sing arrest khaina ebong gari rok jotoni cheese khlaijaknai ekai abuni bagaino sing prothom kobo chingase kobo thangja kai borok bondo khalnani tun bondo khlaimani bising tino borok Raida bisingo khobjagui tongphon amone sing sanan nai hambai